pasi-pasi di mata pola hata ia kabeina peilangi mai kau leo na mafua akape te kifaiwa kolong-kolong no kakona Sila mea kaya manekina Oe ahoe, oe pasi-pasi di mata Vola hata iya kamerina Aku fakata e alafia tamata Kua mae kofai kataka Le ope molo tu e fue vabe mai Ata imi a oe tunakati Tuli mu ai fai na mario Katai mia koko e singife Ilangi mai Noli ono mafua Akate te kifaiwa Kolong-kolong no kakona Ilangi mai Noli ono mafua Akate te kifaiwa Kolong-kolong no kakona Qué mal. Fiwa vetaligen kota ini kita bertatu walau kita berbatu menunggu naik siapa moto ay moto okay fiwa vetaligen tayo fiwa vetaligen Fiwa vetaligen DBI imamani Kuwa na hui kau na Kawai tila mungkin sambe Kawai tila mungkin sambe Kakaru Amerika Persiapan di keseluni Kau tonga mafisiki kolonia DBI imamani Kuwa na hui kau na Kawai tila mungkin sambe Kawai tila mungkin sambe Kakaru Amerika Persiapan di keseluni Tong ako pisiki kolonia tayo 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 okay go feel out vetaligen tayo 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 okay go feel out vetaligen Kite waskona, kite waskona. Oh, faloto helo se muelana, pakatamu kia funga antananga. Alaha, koetalo ni mapa, utanga sina sola o kutaka. Oh, faloto helo se
Kite wakona, kite wakona. Giotto offa e tala e matandi, inu alofa be amore patti, amake oma okei antandi, si utaka be ato e fongi mai. Kite wakona, kite wakona. Viu fili kihefe eme, alekala be okuise, ako hai kitani wisaka okitolo siale. Viu papali kihefe eme. Kite wakona, kite wakona. Dofa, si uni moe fa, lagi toto moe tutana. Dofa, soy fuga e kokwa, kite wakona, kite wakona.
ke tau tari ai e ononga e tangata e fiafini. Para ke DJ ke tama nere me toke lauka e lava mai kai.
Tika, masih aku datang pas saya buka cok. xe này hao bên mua bao nhiêu à?
Ông mà bác sĩ. Sao cái nó tao pha đi. Ô tao đây á. Quay lại tao đi nó lên. Giờ đi ngoài tao đi. Ngoài tao đi của bảo. Quay mẹ của bảo đây à. Matap ke o tua mafia pune kafia o taulo tu tom. Ako kore fa mole. O vi ko ata ha ku ana to mu ai kafi. O makai mai pe ko ke to ya hatanga. To big ma to fina ma to fina. Ata bueni. Ke aku ko tahisi. Mai hala tui. Awai ho e ko fonwa. Ata pa tere mo halo. Tapa tu ke o family. Kama sola mo bulan. Tawien e papi. Tôi ao em nơi phật phê tạng ao em cái táo phia phia để nếu ông cây cây hết thì ai ta mai tao năng ở quên hoặc màu tối lại cái tụ ô popo một con thì kia si tan và tôi nghĩ ai ta phi Tali lelei, kotoa ki mautolu. Familia o Sosefo, lava tuitu pou. Como lava mai e fafini. Ke tau kau ngā whakamooni. Ai tala ngō fua au kwhai. E onga tamai ki koeni. Ki mua ke tau kamata. Ko whakawhei heni. A paula tu i tawake. Oi tau hilahi, oi palo ki anu alofa, ke ne whai ha tau lotu. Ea kahiria, o kore ka ino ke funaki, ke ne whai halea taritari, ka tau toki hoka atu le malo. Tau lot, i wafatamai mai alo mai lamari mani on. Amen. A tol tapu koe o tua tai tumu tai ngata. Mafi. Koe tamai mai alo mai lau mari ma oni. Ako ofa. Mau whawhitai ngai kalasia ko toa peku o ke whakainasi aki mau tolu. Aho koe. Tamai o mau whawhitai. Ho whakatatahai mai mau tolu ki api ko tahisi aho koe. Koe uhipe koe ofa. Ko kore atu eiki. Koe tāpoi ki nange mua matamoana. Eki a Sosef. Hala whanonga. A manaki ke na fōu atu ai. Ua mua e tamai hoko na ngahi whai kehe. O mea eke na loto si ai. Ke mau hoko ak mau tolu. Koe pou. He tuku pāu a manake na whakahoko. Tamai mau kore atu. Pai tāpoi ki nange mua e familia o Patamoana. O te whito ki he tangata e ki o ke nofo atu he punua murin. E ki he ngahe kui. Nau kei mo ui. E fo ke si familia o Sosefo. Aine uku nau fia aho koen. Wataha moku mauto.
Mai mau ko rea ke o mai ai fia mo merino mau inasi ai he fiaf koen I kawai pe he ngahi to fatongia ko to pe amana ki whakahok ngahi o wau oi aho au kore ko to aine wa whaaro se Jesu Christo o mau eiki amen amen wa patamai mo alo mo mari ma on amen kore ke u whanga he mai whatap koto pe moaki ake katoanga e fiafini kore mua ke u ko mua whatap e tō mafpaf Nea fio talo tonga Whatap mo e kerkere eiki o Tungi. Ato ene whakatap mo e ka inga o Hatakalaua. Whatap mo ene ki e Pāmiri kotoa pe o Matamoana. O Kimotoro kotoa pe ai Mahen e mo e Solo mo vulangi ka lo no. Ye kere o tahisi. Ate whatap mama hen. Tai parokia. Parokia no palofa. Patere Elon Musk. Ki halot. Ako whatap weni ki e Tokotaha katoa pe tau kau whataha I e Fiafkoen I e Malari o e Halafononga tau Kamataia ai amana ki tau Pononga ia ai Whakawae o e Kaukau o e Fiafkoen E Fiafkoen I ku po ia ke motuai. Ko so se fo. Oga tau e ni e uai. E te lahi ange. A fo e ni a ku. Ia e kau mui whanonga e so se. Ko ia e ku. Pababalahi atu. Pāmiri kotoa pe o Sosef Tau kau whataha e siafi Ku Reo ngau koe ki henia Toani Ako Pafoga Eila Masih valea ke talitari Kotol kotoa pe Tau lono Ele masiva. Patawang. Eu tô maf. Pag mai mamalo. O ia pe ko ngas to ni ko to. Tu nganak ni. O ia ko ke a le feunga. E fai ke tal mafan. Modol ko to pe. O ba ngai family. O fala hekon. O I pakai foko tafako. Ora ko cosita yo. O si pia o ni tau. O ia ko o fala hekon motor family. O natanga pe lea tua fa. Aloha pito ino ko e taimini. O tuka ke DJ ke ne tata ma tau kasi kai teu mai ka ia me hala tukutonga. Alo.
kawa. Wawhetai e whei umuhula. Wawhetai e whei umuhula. Wawhetai e lalanga whiu. Wawhetai e lalanga whiu. Wawhetai e whatukoloa. Wawhetai e whatukoloa. Wawhetai e kokaanga. Wawhetai e kokaanga. Wawhetai e lalanga kie. Wawhetai e lalanga kie. Wawhetai e tau keke. Wawhetai e tau keke. Wawhetai e wheinu. Wawhetai e wheinu. Wawhetai e tau mapangungungu. Wawhetai e pangungungu. Wawhetai e whakananiwi. Wawhetai e whakananiwi. Wawhetai ngawe. Wawhetai ngawe. Kore keu. Pufanga tumua e whakatapu kua a whaki he muaki. Tuku mua ke tarangata ia te ao whai ki tua mamao. Kai whakahoko atu o ki whanonga masiva mo whakaowhai. Whakatulo atu. Ki he api mo e hounga, mo e whaunga. Katu pēmua, ke whakao atu, si o whanonga. Pahulu. Kai ke ure atu, kai hame e pūri. E pulere mai. Koe pulere mai, koe kumanako whewhine. Pea kai hame e whehalaki ka kula he ahoni, tōtua hoku ofa. Ke kua ngata mamani ka kou kope e kuau, ke Arthur Armstrong ke marina, koe whiemau e tae ne mani. Pea kou raki kore whakamole mole atu pahulu. Ona ke whakawhau ke tuki au taputa whewhine. Ka tupe mua ke ta whakaloko whare pe. Ke koe lere mai, koe lere me ala tukutonga. Koe lere taru e whai ane ue lere mai. Totolo. Kai toi ha mehe mau. Ha moia. Peku whakakau mai ke ahoni. Pahulu. Peteke io, peteke ika. Kane o ngoi a kātoa. Kai puri ha mehe a iho o ilo he ahoni. Ka koeni. Kou lotu mai te hala. Pahulu. Maurere mai. Whakapipi. E mea rere ka pepe o kuloto. O ia ue. Koi fia pakaukalere atuko i kai mā pahu, koi whakamana mai ai fu whakama. Koi ai pahuru. Kore atu. Whakamore ona kanga ai au pe whakaokahe atu. Koi kuhau, koi kumanako. Pea ku kai ke toi usi pe whakapuri, i mamani mō whamiri e kumanako. E ko osi hawa au hiko webehe. Mele mai au ke mele mai he fonga e fonua o osi hawa hiko webe. Ko fuhi pele. Me ka pea ko toape. Hai la vea. Lala katoa he pulere moia. Pea ko pehe he ahoni. E pala kukua hoku a tapu ange mo e hao. Hei kai pe whai ange. Pea whawhana mā pahuru ka te au whai mo ke haa. Kua pau peke tari a pahuru ke waluatu. Ke tōtoro ke si o mai kou e fua. Pea walato kou kafo. O hange e koe tangata samare tani. Kou kafo pahuru e pau e ahoni. Mek whaamu ia hatahi tokoni. Pahuru. Koe waka o se fo. Koe waka a bua. Koe lele me te mamao. O te tau i te hala tuku tonga. Whakawheta.
tunga. Hala ata ke te tata mo tahi le au te mahina. O au ko te whai holo pe mo re tā mo whanga ke peo kore. Ia we. La salosi si o mai katai wasi. Whaka au whai te vela ki te uri mo te komi mata mo te whai ngatu. Paulu. Kai te tukaku i pe kore. Se kore pe hanu kau ke hiyo. Koe mea mai pe se ku hau. Koe mei maa paku. Ia we. E to o ni fo tapu mo koe. Koe me he te hau. E tau pe kia i kaku toto. Toto. Moni. He koe ku hau e kuhu. Kuhu he koe ku langa. Langa he koe ku manava. Ongo he koe ku toto. Koe plere mai moe he ahoni. Ke whakahoko atu. E ku kore. Koe ku whakaapu. Hange ko lawa tini. O te hanga whakamaa ia we ahoni. O na ke whai anga kou pai ki au ke kāko ke alu ko ke tuktāku ko to. Kore atu. Pahulu. Kou whono ngai po wawa. Koe ku whakaapu pe. Koe keresia e ki whaalote a te kore. Koe a pe kore le mai moia. Pepe katoa e nia. Ke kulele. Ka ko ilo ipe na e mu amai ho whakamo ui. O no wholo te a koe koe whamiri koe ni. Ke tari au. Ko se kakao. Ko whea toke lau mo se kakao pa ke ue ua i tonga. Ta hape o whae hala tu tonga. Ko kua e. Pea koe poho e kake pate e mai kala. Ko te tangi whakamato ato kai toi tuku. Pea ko whakamalo atu neo te eile mai koe kou o si o tau si o mai peko. O whātu ke tahine o e ahi. Ai whai mai ki ai e puna roto. Whai mai ki ai e whakananiwi. Ai o kou whakatutututu e he o wha mai ki ai. Ai o whehara ke uhere ko si me whalata ko whakahila ki tapana. O whalahi atu. Ia whakamore i ka whewhe. Akula. He whiawhine. Ko osi ngā maari e. Kai toi tukuhata. Kai toi tohe ama ataha i motu. Waka kau kotoa mai pe ke lava whai de patongi a moi whaka amu pe ke iyo. O whai ka koe pahulu o wha te tahi de whai pe kai mate. Kai a pahulu hako tahola. Tātawa ke api o si mafu au tā ke mata tulu api si mafu au tā. Loto whare whiwara ke utau hia au koe. Kau toi hau pe. Ke kore peka o ko i o ka toko mai. O whātu whahuru, o whalahi atu. Lele ki balanga kau tatau atu. Kore peki u whatapu. O e kere e kiri. Whatapu ki halatu i. Whatapu atu kula. Ke whatapu ke Joseph. Whatapu atu ke whamiri ono kotoa. Tuki utala peo kāpui. Kāre e whamata tua kou kore ki uhufanga tala malu e whanua malotu. Kaya tā mo oku, ki whakakakata hoku whatongia, mafa toki. E whia whakoloa koe. Kula, tā koe oku pehe kau au ane uhu tike ke whahalotu. Ke whai ake whakanau o e whakakoloa o e whia koe. Kai lava e hai ke lau. Ke whatu e hai nei ke mau. Ai ahoni o tau whamanatu. Koe whai angaia e tau haka. E lan kua tau. Koe kehepe ke uha mai o whatake mau popo aki. Ke he taunga peka mo hala whatai.
Se moe toa i hawe rahi. O foto ai i heni, ki whakakato, whatongia o e whiaskoi. Kula, o ilo pe o ke unu mai ke hiat. Pea ku ke li kofe mai ki matau. Si e ku wika moana, si e ne fotu atu. E na e whakahake, i he toa ko pou walu. Pea na e tataki ia, me funga hakau tapu. Pea no taki. I he koka tapu. Koe lau ia o kulau. Koe whiawhini. Ta tuu au. Tui e whalahola kua hopo. He kua kakai e hala waha kolo. Hala tui mo hala paini. Whakautua pe o whai e whakana niwi. Whakakoloa e whiawhikoini kula. Whai mou tala tonu atu ka ke whimarie. O ne hiwa koe, i o. He. Kula. Ko pahulu ia o kui kai peke i kai hawhahinga mea. O kune tari rerei e ia whanonga o e whiawhikoini. He koe whakakoloa ia kia te au. He nā ku nofo pe au lau, pe ko hainai e ofa ia te au. Pe au pe he, koe. Pe koe. Pe koe. Ta koe. Whawhetai anga ia o e whiawhikoini. He koe ne whatu mai. Koe ne ofa ia te au. Pe koe ofa koe a kula. Koe angi nai whau i he ofa. Te koe ofa koe ia nai tuwha e otua. Ke tau lavi ai kato. Te tau lewa mua ia ko tau kakala ia pe whakama. Ko tau no o ia. Ko sefo. No ke mau. Toki whakahoko e tā mari. I siulai. I tau fōu. Ai lava pe o he whiawhini. Ke uawe awa matamoana ki hihifo. Ke whai ai a hono. Whakanau. Whai ai hono talatalai whare. Tutung hono nge sinima. Fusi mohono kemo. Ke whamani whiai hono kiri. He koe si eo e lau si. Koe ware anga ia ho ata mai. So sefo. Tan le rei mo loto fia. I he whiawhikoini. E kula. O ke foto mai pe koe ka kou hua tau ki hala whakasio atu ki whaimo ke lama mai. Fie mau ki whaimo ke asu mai. Ka koe e whiawhini, whakakoloa ki a te au. Kai ke umou au hare ai tahau mo whiunga. Ke whakakakato aki, a e tau whakawae whamiri o kwhai. He koe whakawae i he ofa, a e ofa whakai o tua. O whai au mau e so se fō. O whai au mau e matamoana. Ka mata ke na what. Ke whatu ai te pau. Le mere wai malanga kau tatau atu. Kula. O kore peke ke mea pe ai. Ka rewa ke whakakato e rewa hata whatongia. La waia. E toki whakakato pātere. E tau whatongia i he whiawhini.
O kore atu ki he family ko de moana. O kataki mai. To o katoa ai uau ko ni he pangai. O tuku ki moi ai whakakato mai i tau. Kore atu lewa ke tā ina hui whasi. Ai hiki mai ai tangata i heni. Be
Tapi mau pukul ke kata tu patongia. Pula. Nanti hamil bawa. Hope tau kain wak. Yang bukan masa ni tak hama. Liu folau gihala kekala, mu hakau tap mu lotu kita. Kau malu asai pe mata-mata. Ehon. Upe ke utu ota. Toho pe tawala. E koi fatongia mamaf. Koi fakakoloa e aho koin. Fakakoloa ia ke te au pula. Ie ofalah. So se. Mata moan. Koi ko hambe asi. Me alahi, ai tau fa fetu tak. Te fa ha bil fo. Pakaha ya pe puloto. Bu teu ko ni ko fa ya tu. Ofa ri o ko fa. Mai oi. Mata wa ke pula. Que tau maringi mai keresa o tua. Pai hota whakanofo. Oi uhi, oi aho ko teu ki ai. Slai te mama. Sa katoa nga upai. Lagi mo harea feo nga mo tau. Whakakato aki. Matongia tuan. Verevan malak. Kau tatau wat. Pula. May mo aki whakakato atu. Presidente, ai koloa. Bokis. Mata mo na. Maro. Kole ke ufanga he whakatapu ko osi hono whai. Kai atape mua mau. Ke whai ata ki whatongia toa koe ni. Se whako ware au ke lea. Ko ofa tuako. Ofa atu. Ata mua mau. Ke whakahandu. Ai ki tau ki lala o mata moana ke aho mahu inga koe ni. Ko hana wala. Lau ni ma af whamaru ake fiu fatfa. Ko hana tangu tuanga. Lau ni ma au fi ake uanga kum. Ko hana ki whakamolu anga o ne ki mea koe ni. Leve ko ni. Para tahani ma auf ya ke toka ko. Penge ba ke ba
ai malanga katatawa. Wapena! Whake atu mai whae. Kama katoa. Koia pelea. Whawhetai. Koe tau mau haito. He kune tari e tau lotu. Ka kune kau he tau mea kuto. Pahulu. Pamalo atu. Pamalo lahi atu ka te koe. O whatoki lalo. Ka ke tari. Ai kore. Moe tangi. Na e whai a pe kula. Hei whiawhi. Langa pe au hu whoki e kumanatu. Ki he lausi i. Moe hala tuku tonga. Ai api ko siu ma kua uta. Na e whai pe. Ai whetau laki ai. A honi. Toi whamanatu mai. Pe aku whiawhia hala tuku tonga. Ai kolo hata lawa. Ai api ko siu ma whauta. Kua uta whoki. Ki hausi. Kamalo lahian. Ho tokai. Tipu tua maulala koe. Ene lere mai. Mone ofa. Uke haka whakapulpulu au. He ahoni. Ke o teu ki ngai bai. Ko wangoi. Kau katu umei heni. Teu puna. Teu lere. Ke iloi hala tuktonga. Ko ke iyo mai ka te au. Kamu pe. E au ki siulai. Ta kei whea whawhani pe. Te kei mo oni mai pe ka te au. Tahange ko ki tānua whakatu a koni teu whai atu. Tala noa pe au e hala tuktonga. Nai whai ki whai tohi maari pe heni. Pea iyo mai e pe whine. Tala mai siulai. Te uau. Alo atau ta mai familia. Ko hinga ki siuloi. Kau tui pe heka te uhau ke siuloi au. Te uhau pe take siulai. Ko whetauraki ta whai e ahau ni. Ko whetauraki mo eiki. Ko whakaamu ia. Te gravati hifo mo eiki, paureret, ti mawhanga mo eiki. Kau ki siulai ta whelotua aki. Hanga iki o whakahoko tawa. I he merino, o i kai ha toi mea he mamani koe ni. Ka koe hiko tau whi o whaki. O whalai atu ka te koe. Whakamalo atu ki family. Ta mai ka mai whae. Ai apini au he lai bebe. Whakamalo atu o mo tari o kononga mo sefo. Kou whoki, kou whiewhia. Kange koe lau koe o tumotu eo. O mau whanga, hala tukutonga. Me puri mo tue tanga. Me te ngoto a mani ma koe kuto tuha. Kako o whatu, ko whakakakato. Ko ngahi mo tu katoa, ko mau tu he honu kitia. Malo pahu, malo, whawheta, ko tari au. Lewe malanga kam tataua. Maka vai kava pe ta foto ia. Ko le atu pe ke bo. Me atu ile wa ki fare. Paka kato pa tere to foto ia. Pa tau to ki mawa. Malo.
Kai ngā whina. E kia sose, kaua tui kau, mata moana tūnaki. Kau heni a koe ni ke whakatakato e au wau whakamaki e siasi. Ka whakamaku ia whakarikesi. E tauhi ati i mokui maa mai maa oni oni. Ka mehi a honi o au ke aho. Whakapapau i I sura ia e orita te lau lau e kominani te ke toku peteki e mate. Koe o wau e whakamau. O kone onia i e taimi. Kia te koso sefu. Te kia mati moa. Mai ai a ngā whakatutu me ngā pamani. Pai ai wano whakanau e mo ui. E tuhu mo tau. Te mo whau ma whaniri o kuleri. Koe e tau kamata. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace and peace of our Lord Jesus Christ and the love for himself and for us be with you all. And also with you. Brothers and sisters, let us praise our Lord God Jesus, who loved us and gave himself for us. Let us bless him now and forever. Amen. We know that all of us need God's blessings at all times. But at this time of this engagement to be married, Christians are in particular used of peace as they prepare themselves for the new family. Let us pray. When God's blessing come upon us, couple, brothers and sisters, that as they await the day of their wedding, they will grow in mutual respect and in their love for one another. That through their relationship and prayer together, they will prepare themselves rightly and chastely for marriage. Ke tau whanau rewa I whorowhora I piseri a Paula ni a Korinto wahe tahatolo le sfa ki ono whurmatolo. The reading, the first letter of Paul to the Corinthians, chapter 13.
There is no limit to love's forbearance, to its trust, its hope, its power to endure. Love is patient, love is kind. It is not jealous, love is not pompous, it is not inflated, it is not rude, it does not seek its own interest, it is not quick-tempered, it does not hurt over intrigue, it does not rejoice over wrongdoing, but rejoices with the truth. It bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Love never fails. If there are prophecies, they will be brought to nothing. If thanks, they will cease. If knowledge, it will be brought to nothing. For we know partially, and we prophesy partially. But when the perfect comes, the partial will pass away. When I was a child, I used to talk as a child, think as a child, reason as a child. When I became a man, I put aside childish things. At present, we see indistinctly as in a mirror, but then face to face. At present, I know partially, then I shall know fully as I am fully known. So faith, hope, love remain, these three, but the greatest of these is love. This is the word of the Lord. Thanks be to God. Responsorial Psalm, Psalm 125. The response: the Lord is good to all. The Lord is good to all. The Lord is gracious and merciful, slow to anger and great kindness. The Lord is good to all and compassionate toward all his works. The Lord is good to all. Let all your works give you thanks, O Lord, and let your faithful brothers bless you. The eye of all will hopefully to you, and you give them their food in due season. The Lord is good to all. The Lord is just in all his ways, and holy in all his works. The Lord is near to all who call upon him, to all who call upon him in truth. The Lord is good to all. Let us continue with the prayer of intercessions. God our Father has so loved us that in Christ he makes us his children and witnesses to that love before the entire world. Let us therefore call upon them in all confidence, saying, Lord, help us to remain always in your love. God our Father, your will that our true children, brothers and sisters in Christ should be known by their love for one another. Lord, help us to remain always in your love. You place upon us the sweet demands of love, so that the way and happiness by responding to them. Lord, help us to remain always in your love. You join a man and woman together by their love for each other, so that in the family they establish, I may rejoice in hidden the ground of their love. Lord, help us to remain always in your love. Through the pastoral offering, Christ responds the church as his bride, and in his blood offered it to you only and immaculate. In this you have given us the ideal of the love
and should exist between husband and wife in the sacrament of marriage. Lord, help us to remain always in your love. You call Sosefo Tuitupo and Matamana Funaki to the communion of life and love, and that binds the Christian family together, mind and heart. Lord, help us to remain always in your love. Due cause, may you honor the sacred pledge symbolized by these gifts which now exchange. Amen. Bow down your head and ask for God's blessings. And you hold your right hand together. Lord God, the source of all love, the wise land, your providence has brought these young people together as they prepare themselves for the sacrament of marriage, and pray for your grace, grant that strengthened by your blessings, they may grow in their respect for one another and cherish each other with a sincere love. We ask this through Christ our Lord. Amen. While you are waiting for the day of your marriage, there are 3 things you try to do in this time. A whole year of preparation. First, prepare to leave your parents. You prepare to leave your parents. You prepare to tell mom and dad, after 1 year from now, they become second. Not first, for you, second. That's the first thing to do. Second things, you prepare to turn away from any man and any woman. All your ex and all your ex, prepare to turn away from them. And then you have to be faithful to one another in everything. You start in the process of deep dialogue, sharing everything from your heart. And lastly, prepare yourself to become one. One in mind, one in flesh, one in heart, one in everything. You have to make a joint in your account, joint account. And that's the whole process of your preparation in this time for the whole year. First, to leave your parents. Second, turn away from any man and any woman. Thirdly, prepare to become one. One in flesh, one in mind, one in heart, one in mind. Last but not the least, Joseph. This is what Julius Caesar, the empire, the Roman Empire, Emperor of Rome, that's what he says. When he conquered the world, I came, I saw, and I conquered. Now you gain with your family. Now you see the beauty of Madam Moana and her families. Try to conquer her within that year. Because nobody knows. Nobody knows. Only God knows. But for you to pray faithfully for that love to be cherished for the day of your marriage. Try to conquer her. Let's bow down for the concluding rite. May the God of love and peace abide in you, guide your steps, and confirm your hearts in his love now and forever. Amen. The Lord be with you. And also with you. And may the Almighty God bless you all, the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen.
sama kita. What a big macho man. Temo doon sa paan. Foto kayo kita paan. Kaya uno ato eh. Wala tingin mo ba? Mo asi may kinu. That's nice. Hi.
Sa
kau muri. Macam aja yang lain-lain nak salah kau. Ini ada. Apa kamu kau ini? Pokoknya ini ada siku ini ke mana? Mama tak. Jangan ayah nak makan. Kami ya. Kau bilang dia tak ya, kami ya. Para nak seni deh. Seni dia kondisi. Ayah, weh. Sita. Ya Sita. Mau nó phải con ní của mau chuông. Ay, kamu. Bueno, mai. Kalau kau mau kela mio. Mau kela mio, malo la ba ahon. Mio. Oh, satu. Ay, ya no, toque. Malo con masión pia fai fattonia. Vola Valencia fia Moana. Io ho fatto con Marianne. Che ne vai na che hen ko a hoen. Ka koen sai pe ma to ko lahu ma mai peo. Pula fare ho lo pe ne ma tu fama. Ka ko fa la ya ta ko io. Ala mo fa. Wen ko te ri sai ni ko Marianne tu na fare en.
Vai, how tu kaya kau asi. Kasih lagi ya. Como me ama ya que tu fang, como fa esta la puta. Foi fa esta. Ai, tu furia. Man. Pia manusia. Sim, malo ya que. Dale tasio que la di. Yo. Como me acabó. Iya mo aten. Mau, o fato. Família ne o sefo. Atamai asef. Tamai atae atae. Tamai. Koko ku fae ko aku tamai. Ku na fae tamai asefo. Nino fae. Hawa. Có phát con ta đây bằng bè đấy See you.